Psalm prvi. Blago čovjeku koji ne ide na vijeće bezbožničko i na putu grešničkom ne stoji i u društvu nevaljalih ljudi ne sjedi, nego mu je omilio zakon Gospodnji i o zakonu njegovu misli dan i noć. On je kao drvo usađeno kraj potoka, koje rod svoj donosi u svoje vrijeme i kojemu list ne vene, što god radi, u svemu napreduje. Nijesu taki bezbožnici, nijesu taki, nego su kao prah koji rasipa vjetar sa lica zemlje. Zato se neće bezbožnici održati na sudu, ni grešnici na zboru pravedničkom. Jer Gospod zna put pravednički, put bezbožnički propašće.